Rita Kramsapi a order kemi mere da putak lamvoi kipi. Polonie Pechel si women wing satum perankia may papon si perankia may kanipon. Poloni Harmon Club along pini arkoi ni paying coroner cap Durmier ni APHL si Poloni constituency women wing satum perankia may kanipon. Perankia may along pen kaning jepon ki non malom Rita Kramsapi James Hanse APHL siya song along chingbe dun pen kali kalang Rita Kramsapi APHL siya song apan nang karbok taparet lapen alang Rita Kramsapi kapre kalam the kapiklang kaning je kechok che pura sodak pen jongpon lapen je ai katar APHL si ke japon along ki doboma hot ko andoni CEM toleram ronghang ke claim ke dam kechok che pinpu ki hang abang pi non ke CEM apan lapen non akimi APHL si apan si kirotu Lason si non Rita Kramsapi APHL si along nang kachi odun ke thangnat radapan lapen thangnat women wing salong kena hok awe pusi perangkia me along pen Poloni APHL si women wing satun pen lamte paklang pon lapen Rita Kramsapi ke ame thanga leya phanchot lak non ke wangji arni pen ke APHL si asong pen ke jak chedet si ke meji pusi APHL si me along pen ningje pon Tang te perangkia maya long kaning je pon alam tele ang ton pen arju potik sinen. Poloni pen Arun Qatar Karbiang Long TV9 News. Dat aprangsi media hoi pen nang chetong dun pot churu lo. Nin Karbiang Long APHLC arat ke kroy arat tumhan than Mrs. Pingtung ala ke Pingtung ilito malong non malong inur bahani BJP along along dun et le mingduk de asi ilitum siksidul alam kacini alapen constitution alam kacini ke ini asar langsi duno mane Rita Kramsapi mane akong rompi atum molong ne itum hai alam aku paket kacini dun ke alam kali nasi Rita Kramsapi lapen mane akong rompi akong rompi tangho ko along le siksidul alam kacini dun kali si Karbiang Long arat atumhan arat APHLC ke koya arat atumhan si ning si dutiblo na APHLC ke koya tuma anapan cholo Nigihin pen bangke kaninji ji buke kido oke kali sitame alangi Rita Kramsapi alangi inut central committee long secretary arpu Karbiang Long East West Dimasau district ket home along si alangi ke inut secretary arpu si kethe si pitano alangi la arpu kethe pen kacicini ni posi alang non BJP long ba ke non ke pommi IPHLC along alang kacipa ogdun pusi kacipa klan sitame alang li inut secretary East West along women wing along penakethe nai abang si ilitum Karbiang Long arat abhan mane ani honduk bikan ko kosom lo Karbiang Long arat atum la soning honduk pen ke alang phan ke aki jumi isita pupedalo la si alang li rat aphan ka chong thui ka ngateng si alang li ani si media hoilong alang li chipaklang lo tangka poisa si ni phanang parbak tan kaninji laki nang parbak po laki rat atum aning ki punglo nang pilo rat aphan ka chong thui kang det mane nang li siksidul itum cirai kom naing punang li rat aphan ki than kan
pinya ni pipo sinang ni la son che mam de lo pu la so ajoy ni si rat atum ki bang non alom ke mobile aplang ke thi secure internet apor akaya juk pina la si nang li phan ke mi hengnu pu ke nang chini ado la si maya long mai pia long kai ke ta nang li ning ji kong nili phan ke cm sar tuliram rong hang ke sakurita ni phan ke pini nang di pitam lo batangka la anpen sini phan ke nang ke bai lo sitani ne pu nang li phan ke hala sut pen sinang chini de si gi sar ke president ar pu ke nang li phan ke nang pipe de lo lage kasi litum women wing a phan ke president ar pu non ke pinang ni lang pu gi sar bangjas et si nang li phan ke nang pipe athe nang li ke ahin women wing constituency long ke sengdam pu sitami sab ob bake duk in hoi kang chet apor pen masi chilili atheni litum phuluni constituency along women wing ke seng hu 2023 November a chiklo sari tarik ani alang ni ke wangta adap pen ke hang sarita baji por phai pia por nang le lo women wing tu adap pen kang hong ko ano ni kang chin ke lang ikidu te alang ni inut a secretary ba a president kar ipen alang li te kam ke klem pa mi sem no ma alang li phan inu tek ser pu ke hok pen se alang phan man hon man ki pisi la hai alang phan rat atum ki pu pe chot ke hala sut pen si inut ba hini tum nang ar juji nili tum kichini ba sarpi ba youth atum klem ra pet atum sita kupi posi soal leng pi hai la sona jala pu la ke amunis si son lo pu ki sumam phan nili tum ki pa klar sita me nang li phan bang ke East West di Masau avi menwing ki suman tum ke na chini tum do la sinang li ke dak nili tum IPHLC along pen ke nili hin pen ang ki jong bun bang ke nang di dam ju pen ke mi pik lu pisi gitu atima nang li phan nang ki punang ko ke vis mane East West avi menwing atum han kai ke ta nang li hun kilo pang thak so ihia lam pen hi pondet nang li inut a secretary ba president kar I abang phi pulote nang li lesen man pensirat a phan lam than pani nang ji non ke nili tum phan ekdom women wing tum phan ihia lam hi pondet masi ekdom ining nak pa jang ji pa siksak ason sinang li ke manja lo la sin li hin pen ke dam ji si ke ni lu ku sinang li phan ke nang jong tu athe nang li ke dam tang da tangka poisa sakuri pensi nangli rat pialong mai pilong peta thano di pinyani sike nangli kamata ke success deloge la sinangli gari gura longpo la pen nangli phan non ke claim a women wing dum nang karja batu nang chini po mo apor pen sinang chini po la tumta nili tum ke claim ra pet ko an lo pining pening kan proxy claim ra pet la phan mi hengnu ke nili tum asobha ke chini lo ba la phan a ot adur ke chini lo la si alang pandam ji pele ni litum ni ning ke oi ji kali ni litum ni ning karong thulu mane ke claim ke dam ke do ke thak ta in thak su si lo ni litum la an su si pantang thek po mane lam hoi bang we lo ni litum la pu si claim po ning arong ji pen si claim po alang li phan ni litum ka chok kha pen ko ani man hon man ki pi pen jong si ni litum IPSLC phan alang aning chi thi pu si kha pen si alang ki kat lo la so ke kat pen alang li kat vet non kupi le IPSLC atum han nong no ki ju kang na lang nangli ni hang hepte dam ju no lake tangka poisa le nangli kai ke ta ke the kali det longri khai longri si ke the pusi nangli puwera bang philo pinyani si pi por lo nangli IPSLC akim ya long nangli ke dum ju ba lake IPSLC akimi pule muni tum ki pukali ki suman tum ke alo ke BJP pusi ki la sinangli BJP atangka ke en pen baki luk dun pen si IPSLC lang ko an ya din nang ke claim dun pen la so apawar ka chi NG phan sinangli la hayalam rat phan ke tham kan ka pachu bai ti kang ke nang phan rat det ka byang long rat tum sitami nangli phan nang kang ton nang kang chi nang pu nang chi nang li ti pu social media long ka chi pu la ke a hok lo la ke ing ton na po khai long ri a phan ka ching hona bang phi sarpi sar pu phan ke than kang kapag jumia bang pi jong sinang li pin BJP IPHLC akimia long dunji ulote nang li phan akha dong atum ke aning jang ji sinang li phan jumi junu ta la ke nang pupo a hoko la ke nili tum non phuluni constituency a women wing atum ta kisuman ke nang li phan
mani kacini ke ati ding piklo mani nili pan puno mani punang kilo ta ason do olo sitami nili thante kor phone recording dolo sitami nili IMP ding o masi non nili paklang thede lola so a recording bangke